Job bung 34. Huailouin Elihu in a dawng a, hichiin a chi: Ka thute za un, nou mipilte, nou theihna neite, bil hon doh un. Dangtawngin an a chep bangin, bil in thute a enchian hi. A dik ei adingin i tel ding uh, i lak ua hoih bang ahia i thei ding uh? Job in, Ka dik e, Pathian in ka dikna a lamang, a chi ngal a. Ka dikna huchi hitamahleh zuauthei a sim ka hi a, tatlekna bei himahleng ka liamna hihdam theilouh ahi. Muhsitna tui bang a dawn bei Job bang mihing kua ahia? Thulimlou nasem mite toh a hon a pai, migiloute toh omkhawm mi. Aman lah Pathian lak ah ka kipahna ding bangmah ka loh tak kei, a chi ngal a. Huaiziakin nou theisiam mite, hon ngaikhia un. Pathian in gilou bangchiin a hih ngei dia? Bangkim hihthei in thulimlou bangchiin a hih mahmah dia? Aman lah mihing thilhih amah kiang a pe kik ding a, mi chiteng a lampite kianga pe kik ding ahi. Ahi, mohkhuksakna thu ah Pathian in gilou takin a hih kei dia, bangkim hihthei in leng vaihawmna a hihsa sam kei ding hi. Kuan ahia amah leitunga heutu hihna pia? Ahihkeileh khovel pumpi kuan ahia a thu a koih? Mihing tunga a lungtang nga a, ama lama a kha leh a hu lakhawm sa tengteng a mangthang vek ding ua, mihing leivui a suak nawn ding hi. Theihsiamna na neih leh hiai za in, ka thu aw ngaikhia in. Mi thudik huaiin vai a hawm ding hia? Dik leh a hat amah na mohpaih ding hia? Kumpipa kiangah na hoih kei chih a kilawm ahia? Ahihkeileh miliante kiangah na gilou uh chih, milalte mi hinna zahtak lou a, genthei sanga mihausate limsak zawte kiangah chih a kilawm sem lou ding hia? Amaute lah a khut nasep ahi ngal ua, mitphiat kal louin a si ua, zan kim lai mahmahin mite a ling ua, a paimang ua. Mihing khut hilouin mihatte lakmangin a om uhi. A mitte mihing lampite tungah a om a, a painate a mu hi. Thulimlou nasem mi bukna ding khomial hiam, limliap hiam a om kei hi. Vaihawmna a Pathian ma a pai dingin mihing a ngaihtuah lailai a kiphamoh kei hi. Lamte theih phak vual louin aman mihatte a hihzan vek a, a mun uah midang a tungkhia hi. Huaiziakin a nasepte uh a thei hi. Zanin amau a lumlet a, hihsiatin a om uhi. Midang mitmuh mahmahin migiloute bangin amau a gawt hi. Amah a zuihna akipan a pialkhiak ua, a lampite a koimah a limsak louh ziak un, huchiin mizawng kahna a kiang tung dingin a bawl ua, gimthuak kahna a za hi. Amah na pau kei leh kuan siamlouh a tangsak dia? Aman a mai sel leh kuan amah a mu thei dia? Namte kianga hih hiam ahihkeileh mihing kianga hih hiam a kibang hi. Huchiin Pathian theilou miin vai a hawm lou a, a mite thanga a awksak dinga a omlouhna dingin. Kuapeuhin Pathian kiangah gawtna ka thuak ta, ka gilou nawn kei ding. Ka muhlouh nang hon sinsakin, gilou ka hih leh ka hih nawn kei ding, a chi uhia? A thukna huchiin na nial na deih bangin a om diam? Kei hilouin nang na tel ngeingei ding ahi. Theisiam miten ka kiangah ahi, a chi ding uh. A za mipil tengin, Job in theihna beiin thu a gen a, a thute pilna bei ahi uh. Mihaite banga a dawnna ah a tawp chiangin Job tungtang ngaihtuah le uh. Aman khelhna ah helna a behlap a, i lak uah a khut a beng a, Pathian kalhin a thu a pungsak ta hi.